Kuthiwa ke phaya masiphindaphinde u-65 ngo-1. Into ekufuneka siyenzile ke kukuphindaphinda u-65 ngo-1. Singafaka pha uphawu njeya okanye sifake ichaphaza njeya, kodwa eyona nto iyithethayo kukuba u-65 simphindaphinda kayi-1. Zimbini iindlela ke zokwenza oku, ungayijonga ngokuthi ngu-number 65 lo umphindaphinda kanye, okanye ngu-1 umphindaphinda kayi-65. Kodwa nangayiphi na indlela ukuba uno-65 oyi-1, impendulo izakuba ngu-65. Nayiphi na into ke ephindaphindwa ngo-1 izakuba yile nto uphindaphinda u-1 ngayo, nokuba yintoni na le uphinda ngayo u-1 izakuba yile nto uphindaphinda u-1 ngayo. Ukuba ndinokuba nebhokisi mhlawumbi phaya ndiyiphindaphinde ngo-1, ndingasusa ke eli chaphaza phaya ndifake uphawu, ndisuse eli chaphaza phaa ndifake uphawu, impendulo iza kuba yilaa bhokisi. Umzekelo, ukuba ndinokuba no-3 times 1 ndiza kufumana u-3, okanye ukuba ndinoba no-5 mhlawumbi ndimphindaphinde kayi-1 ndiza kufumana u-5, kuba eyona nto iyithethayo le nto kukuthi ndino-5 ndimphindaphinda kanye. Ukuba ndinobeka mhlawumbi phaa 157 ndiphindaphinde kayi-1 iza kuba ngu-157. Ndicinga ukuba unawo umfanekiso-ngqondweni.